Iya takut. Kenapa takut? Puter yang lama, puter yang lama. Sekarang kita absen dulu satu-satu. Siapa name lu, Tong? Ah, name aye Otong, Bang. Ah, name aye Otong, aye pakai baju pink, Bang. Ah, Otong, Bang, nama pakai baju pink, selendang hijau. Aye Ucup, Bang, Ucup pakai baju coklat emas. Iya, Bang. Nah, name aye, nah. Lu siapa? Name aye Jono, Bang, pakai baju oranye. Lu? Name aye Michi, Bang. Jepri, pakai baju ungu Jepri. Oh, iya. Nah, lu nama lu siapa? Name aye Pipi, Bang. Bang Jenny, Bang Jenny pakai baju merah. Nah, lu nama lu siapa? Nama aye Jack. Nama aye Juki, Juki, Bang, Juki pakai baju biru laut, Bang. Oh iya. Nah, sekarang nama lu siapa, Neng? Nama aye Kiki, Bang, Kiki, Putri Kiki. Aye pakai baju biru laut juga, Bang, selendangnya oranye. Oh iya. Nah, lu. Nah, sekarang lu siapa namanya? Nama aye Preti, Bang, Preti.